en Maccabi, compraste en el Simago y cuando va a Brescia, tú dices Sabacola. Lo siento, chochete mío. Tú eres una puretora. Mira cómo se lo sabe, corre. Este año estrelló pelotazo. Ya ha cantado, espérate, dame tono. Para ir a la curva, ¿cuál le damos? Los que no hemos cantado, mira. Mira. El mojón del cuartel. Vale. No hay que entra el flow. Siempre estoy bregando con los niños y la casa. Y mi Juan bregando con la cerveza y el WhatsApp. Un día yo fregando le dije ya una manita. ¿Sabe lo que hizo? ¿Qué pasó? Se fue y compró un lavavajillas. Cuando te invito al lugar siempre Cuando le pido ayuda para lograr se me hace loco el hijo puta. Así que lo llamé y le dije, Juan, ven y ayúdame con el Kama Sutra. Vino de inmediato, hay que sudar. Cuando terminemos al baño sutra, cocina sutra y trastero sutra. ¿Qué nos van a echar? Yo lo que me estoy mirando. ¿Tú sabes lo peor? Que te quedan 6 paradas. La conozco, no sé. Los bellones del mercado. Muy elegante, absolutamente. El mojoncillo del WhatsApp. El del solillo de jabón. Venga. Te sueleo, Venga. La cuarta. Da cuenta. Tú no dices que te gusta y yo también. Ah, mentira. Yo te lo leo, tita. Se lo guardo. Cualquier exceso. Luego dicen mi alumno que no entienden mi letra, ¿eh? Próxima balada. ¿Qué cumple quién? Vámonos. Y elijo una cola porque tiene poca gente. Lado a lado siempre avanza rápidamente. Pero si me cambio, la nueva hoy se para. Y ahora es la que avanza. Curiosamente es la que estaba. Y eso se está pasando. Una base de sustentación del carajo. Y ahora no. Encima cuando llego hasta la calle, la mueca se que me agobie. Que dice que no ve y que cuánto es